involuntarios del cuerpo, cientos de abuelos en los adentros, su voz flotando en el tiempo, en el viento. Por donde viajan sus melodías, donde se tejen entre lenguas, historias, memorias, armonías, en donde tu boca se suelta para hacer cultura, para dejar su textura en la piel de las alturas. De esta manera un cóndor me habla, me cuenta de la resonancia de la tierra, de las corrientes de Guairatata, que mientras alguien camine esto no se detendrá. El viento lo siento desde mi árbol, desde mi centro, agradeciendo cada suspiro de mi aliento lleno de oxígeno, aunque contaminado sigue siendo efímero, invisible, prolífero. Ahí está la magia, desapegándome de todo lo material, porque al final todo va a cambiar, todo va a cambiar. Empadronar el alma, unificar el cuerpo en los cuatro vientos, norte, sur, este y oeste. Atrapa las señales que están arriba de nuestras mentes. Tormentas fuertes destronan, nadie se aferra a lo material. Despoja los trapos de la vergüenza, dejando desnudos los cuerpos que se enfrían al pasar el viento. En calma, limpia y purifica, nos da el aliento. Recorre nuestras venas lo más interno que va por dentro, trayendo nuestra lengua, un lenguaje, la lengua mater, con la tradición oral, junto a los sonidos que expresa el viento. Sonidos andinos, la voz de la ñuque mapu, la pachamama, el globo despierta al espíritu dormido. Susurra en tus oídos la palabra, lenguas nativas que aún viven. Nos une la cordillera por América del Sur, del centro, del norte, al viento vuela el cóndor maestro. Mapudumbun, Quiñe, Epukila, Meliquechu, Cayurren, Lecura, Ayama.